Reit, dyma'r cwestiwn cyntaf. Dwi wedi teipio hwn yn barod. A na i ddarllen o, falle bod o'n haws os dwi'n darllen o. Mae rhodenni tanwydd uraniwm o fewn y craidd. Mae atomau uraniwm yn amsugno niwtronau ac yn amholli gan ryddhau egni ar ffurf egni cinetig 2 neu 3 niwtron ac atomau eraill bariwn a chlypton fel arfer. Rhaid arafu'r niwtronau hyn mwyn iddynt gael eu hamsugno gan atomau uraniwm arall. Y cymydrolydd sef graffit neu ddŵr trwm sy'n gwneud hyn. Mae rhodenni rheoli bowron yn amsugno niwtronau mwyn rheoli cyfradd yr adwaith yng nghraidd yr adweithydd. Os oes gormod o res, gellir gostwng y rhodenni rheoli yn ddyfnach i'r craidd gan amsugno mwy o niwtronau ac felly lleihau'r nifer o ymholltiadau. Wrth godi'r rhodenni, bydd y craidd yn poethu. Sym eisiau deud gormod, jyst darllenwch dros o ysgolwch yn dda. Gwnewch yn siŵr pan ych chi efo cwestiynau ac yma. Just atebwch y cwestiwn. So darllenwch y cwestiwn mwy nag unwaith. Disgwyliwch sut yn ymholliad 235, hwnna ydy'r atom uraniwm yn y rhodenni tanwydd, yn cael ei gynhyrchu mewn adweithydd niwclear, ac eglurwch rôl y cymydrolydd, so hwnna'n angen sôn am y cymydrolydd, ar rhodenni rheoli. Okay? Felly, os ydyn ni'n gwneud y cymydrolydd gyntaf, yn amlwg dwi wedi sôn am y cymydrolydd fan hyn, right? Y cymydrolydd. Dwi wedi enwi y deunydd, right? So mae'n gallu bod yn graffit, dŵr neu ddŵr trwm. A wedyn, dwi wedi deud hefyd bod nhw'n, dwi'n deud sy'n gwneud hyn, dwi wedi dweud chwith chydig bach, da chi'n gallu gwneud yn eich arddull chi, ond dweud bod nhw'n arafu'r niwtronau, na wedi pwrpas nhw. Okay? So, maen nhw'n arafu'r niwtronau, dyna beth maen nhw'n gwneud, ond pam? Wel, mwyn i'r niwtronau mae cael eu hamsugno. Right? Cael eu hamsugno gan yr atom. So, mae yna 3 peth yn does, right? Enwi y deunydd, egluro be maen nhw'n gwneud, a pam bod angen gwneud hynny. Right? A wedyn os na'n gwneud y llall wedyn y rhodenni rheoli. Right? So wedyn dwi'n dweud rhodenni rheoli. Unwaith eto, dwi wedi tromod dim ond un deunydd sydd gennych chi enghraifft ohono, sef bowron. Right? A wedyn mae heina yn amsugno niwtronau. Okay, dyna be maen nhw'n gwneud. Right? Ond pam? Wel, mwyn rheoli cyfradd yr adwaith. Okay, a wedyn dwi'n mynd ymlaen i ddweud, os mae gormod o res, bod chi'n amsugno mwy o niwtronau, a wedyn ddim digon poeth, wel, da ni'n codi'r rhodenni rheoli fel bod llai o niwtronau yn cael ei hamsugno. Okay, so darllenwch dros hwnna, gwnewch yn siŵr bod chi'n deall pob rhan, gynnych chi ddigon o nodiadau yna fo, ac ymarferwch ateb o yn eich geiriau chi yna. Cofiwch splat hefyd, iawn, darllenwch dros fo, ar ôl gorffen, a wedyn splatiwch bob peth. Right? Achos ydych chi ddim eisiau bod yn haen isaf band, cwestiwn ac pan dwi'n dweud band, yna band isaf di 1 neu 2 marc, band canol di 3 neu 4, a band uchaf di 5 neu 6. So be fydd arholwr yn gwneud ydy edrych ar hwn, bydd o'n ei rhywbeth tebyg tanlinellu neu amlygu unrhyw darnau da, reit, a wedyn bydd yn cael sgan sydyn. Os mae'n meddwl bod chi wedi deud rhan fwy o bethau, mae'n dweud, reit, mae hwn yn haen uwch, a wedyn bydd jyst yn cael sgan sydyn, diolch di atal nodi, sa'n prif lythyren, beth gwirion fel yna, diolch yn gallu bod yn 6, reit, so mynd lawr i 5. So mae eisiau chi meddwl fel yna, reit, so splatiwch o ar y diwedd hefyd. Reit, dyna diwedd cwestiwn 1A.